я вара дас лелийна аьлла, масала, вара дас-м вай лелош долу бидӀаташ вара дас лелийна дац. Уггар дукха вайна юкъахь девлла долу бидӀаташ виъ олу дела хьал долуш да дац. ХӀинца ала-м олу вай, вай вархӀа дас лелийна ду кхара аьлла. Иза бакъ дац. Вайна юкъахь долу бидӀаташ уггар дукха виъ олу дена тӀе бен кхочуш дац. Цул тӀаьхьа хилла дац уьш. Имам Шемил заманахь бен хьан юкъа доладелла дац и вайгахь долу таханлерчу дийнахьа и бидӀаташ. ХӀунда аьлча имам Шемил заманахьа и карванчул тӀаьхьа хьалаьцна дӀавигина ма вай Хьаьжа. Иза гӀазкхаша набахти чу а ваьллина, мацаллина яа-м ца луш, мацаллина вийна, цигахь церан кехат ду, иштта ду аьлла, шайн тарихехь дӀаяздина. Церан лоьраш цигахь хилла болу, цара хӀоттийна кехат ду, мацаллина велла и аьлла. Мацаллина лийр ву дела, аша яа-м ца луш ша латтийча. Чу а ваьллина биъ пен юкъе. Цу кепара иза гӀазкхаша мацаллина хьийза а веш, шелонний мацаллиний вийна ву иза. Аьлча цигара хьадоладелла ду иза. 1856-чу шарахь иштта, эцу хенахь хьадоладелла ду иза. Цундела вархӀа дас бохург цига догӀуш ца хуьлу. Цул хьалха хилла а дац. Цундела вирдаш вай вархӀа дас дуьйна, вай вархӀа дас лелийна бохург, иза цига вархӀан дена, ворхӀалгӀа дена тӀе иза хьала ца кхочу. Кхаа дена я уггар дукха лаахь цхьа чӀогӀа дӀасаозийча, виъолгӀа дена тӀе. Кхин гена дер дац иза. Цундела лаам бу и дӀа лелош берг. Шена дика хетар бохуш, цхьамма юкъадаьккхина иза, кхидӀа наха кхин калдоккхуш, кхин тӀедетташ, кхин тӀедетташ. Шайгара хӀумаш дуьйцу цара, масала, хьаьжаш аьлла а доцуш долу, хьаьжаш дина а доцуш долу. И цу кепара шайна веза а бохуш, стагана тӀе цӀераш кхихкар а ду иза. Цундела эхарт дийнахь эр а ма дай, масала, Ӏийса пайхамаре, Ӏалайхиссалам: «وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم», ма боху иза Дала. АллахӀ Дала эхарт дийнахь эр ду Ӏийсага, Ӏалайхиссалам: «أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين اثنين من دون الله؟» Хьо вуй и аьлларг, я ахьа аьллий иза, хьой а, хьайн нана а ши дела лаца аьлла, АллахӀна гергахь? Ткъа Ӏийсас жоп луш хӀун эр ду? قال, Ӏийсас эр ду: «سبحانك», цӀена ву хьо, хӀай Дела, хьайна тӀекхоьллина йолчу цӀарах. «ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق». Шен хьакъ ма дац, бакъо ма яц шен ала, шен хьакъ доцург. Ша аьлла дац хьуна, ша Дела ву, боху Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. «إن كنت قلته فقد علمته». Ша и аьллехьара, хьуна хуур ма дара ша и аьлле, боху Дала. ХӀунда аьлча: «تعلم ما في نفسي», хьуна хаьа шегахь дерг. «ولا أعلم ما في نفسك». Амма шена ца хаьа хьоьгахь дерг. «إنك أنت علام الغيوب». Хьо къайлаха дерг ша дерриге хууш ву. «ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم». Ша аьлла ма дац цаьрга, цу нахе, ахь шега ала аьлларг бен и хӀун ду, АллахӀна Ӏибадат де, Цуьнах кхера а кхера. Эцу кепара и хӀора хьавалор ву, цу кепара шеко йоцуша, ша болу эвлаяаш хьабалор бу, устазаш хьабалор бу эхарт дийнахь. Аша элирий шайга кхайкха хӀокху нахе? Аша элирий шайга де хӀокху нахе? Аша элирий шайна тӀетовжа хӀокху нахе, эр ма ду Дала. Ткъа мичахь бу бух цара элира аьлла цӀа далахь? ШолгӀа далахь элира, цара аьллехьа нийса ма дац, хӀунда аьлча кхайкхар, дехар, тӀетовжар иза АллахӀе бен хила йиш йоцун дера. Цундела, валлахӀи, Хьажега, ТӀатӀега, Ӏавдега, тӀаккха Доккега, цаьрга доьхуш берш, уьш АллахӀаца накъост веш ма бу. Цара тоба дан ма деза, уьш дахка бовла ма беза, шайн ширкалли чуьра арабовла ма беза, эхарт дийнахь шаьш декъала хилалахь. Амма цара кхойкхуш хилла болу нах барий дуьнен чохь. Уьш эхарт дийнахь хьабалор бу, цаьрга эр а ду: «Аша аьллерий хӀокху нахе шайга кхайкха?» аьлла. Цигахь хуур ду-кх, аьллера, тхан бакъо яра цара олу я ца олу. ВаллахӀи, эр дац. Цхьаллиг цхьамма я Хьажас эр ма дац, я ТӀатӀас эр ма дац, я Доккас эр ма дац: «Оха кхайкха аьллера тхайга, оха деха аьллера тхайга, тхан бакъо яра», аьлла, цхьаммо эр ма дац иза. Цундела шаьш дийна долччул де и тоба, дахка а цу ширки чуьра ара а довлуш. И ду кхузахь дуьйцург, ткъа и лаам ма цундела иштта дӀабоьду.